Gydewch chi newyddio. I ni yn diolch i Dduw am y fraint yma cael dod ger dy fron unwaith eto ac yn cyflwyno'r amser yma i ddofal di, yn gofyn i ti i bresynoli dy hun yn ein plith, i dywallt ysbryd arnom. Tyr di'n plith nawr, i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso yn gwasanaeth Diolchgarwch ac i ni yn ddiolchgar iawn i'r parchedig Martin Williams am cytuno i ddod i bregethu ni unwaith eto. I ni croesawu chi hefyd i'r lluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd yn syth ar ôl yr oedfa. Gadewch i ni ganu emyn rhif 730 i ddechrau. 730, tydi sydd deilwng oll o'm can, fy nghreuwr mawr am Duw, dyddoniau di o'm hamgylch maint bob awr yr wyf yn byw. 730 yn ei sefyll i'w chanu. Dawn darlleniad o'r Efengyl yn ôl Matthew, penod 13, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Matthew 13 ar adnod gyntaf. Y dydd hwnnw, yr aeth yr Iesu allan o'r tŷ ac yr eisteddodd wrth lan y môr a thorfeidd lawer am gynullasant ato ef fel yr aeth fe'r llong ac yr eisteddodd a'r holl dyrfa safodd ar y lan. Gefe a lefarodd wrthynt lawer o bethau trwy ddamhegion gan ddywedyd wele yr heiwr aeth allan i hau ac fel yr oedd fe yn hau peth a syrthiodd ar fin y ffordd
a'r adar a ddeithant ac a'i difasant. Peth arall y syrthiodd ar greig leoedd, lle ni chawsant fawr ddeiar, ac yn y man yr eginasant, gan nad oedd iddynt y ddymder deiar. Ac wedi codi'r hael y poethasant, ac am nad oedd ganddynt wreiddyn hwy a wywasant. A pheth arall y syrthiodd ymhlith y draen, a'r draen y godasant ac a'i tagasant hwy. Peth arall hefyd a syrthiodd mewn tir da, ac a ddygasant ffrwyth, peth ar ei ganfed, arall ar ei 30 arall ar ei 10 ar 20. Y neb sydd ganddo glistiau i wrando gwrandawed. Ac yna adnod 18. Gwrandewch chwythau gan hynny ddameg yr heiwr. Pan glywo neb air y deyrnas ac heb ei ddeall, y mae'r drwg yn dyfod ac yn cipio'r hyn a heiwyd yn ei galon ef, dyma'r hwn a heiwyd ar fin y ffordd. Yr hwn a heiwyd ar y creig leoedd yw'r hwn sydd yn gwrando'r gair ac yn ebrwydd trwy lawenydd yn ei dderbyn, ond nid oes ganddo wreiddyn ynddo ei hun, eithyr dros amser y mae a phan ddelog o'r thrymder neu erlyd o blegyd y gair yn y fan efe arwystrir. Yr hwn a heiwyd ymhlith y draen yw'r hwn sydd yn gwrando'r gair ac y mae gofal y byd hwn a thwyll cyfoeth yn tagu'r gair ac y mae yn myned yn ddiffrwyth. Ond yr hwn a heiwyd yn y tir da yw'r hwn sydd yn gwrando'r gair ac yn ei ddeall, sef yr hwn sydd yn ffrwytho ac yn dwyn peth ei ganfed, arall ei 30, arall ei 10 ar 20. A bydded bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti o Dduw, unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron, ac yn diolch ein bod yn gallu dod o flaen o'r seddfaint, ein bod yn dod nid oherwydd unrhyw beth ohonom ni ein hunan, ond yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. I ni yn ymwybodol iawn o'r oedfa hon ar amser yma'r flwyddyn, am y cyfnod mae neu yr oedd ein gwlad ni yn arfer dod i ddiolch i ti am yr holl bethau yr wyt ti wedi ei roed i ni. Bellach, mae'r pethau yma wedi mynd yn angof. Y wlad wedi hen droi o ddiolch i ti am y cynheuaf, o ddiolch i ti am y fwyd a diod, am ddillad, am y tywydd, am y glaw sy'n syrthio a'r hael sydd yn tywynu ac yn peri i'r cnydau dyfu. Ein gwlad ni wedi hen anghofio dod â mawl a chlod i ti am holl fendithion daearol. Ond o Dduw, i ni yn llawenhau ein bod ni yn gallu gwneud hyn trwy dy ras di, dy fod wedi agor ein llygaid i weld ein hangen am bopeth. Ond hefyd o Dduw, i ni'n gallu diolch i ti am y pethau tymhorol, y pethau daearol, ond yn fwy na hyn yn gallu diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch i ti am ffordd iachawdwriaeth, yn diolch bod yna gobaith yn ein celonnau, gobaith sicr o fywyd tragwyddol, bod na etifeddiaeth i'w gael i'r rhai sydd yn blant i ti, ac y cawn treulio tragwyddoldeb yn dy gwmnïaeth, yn canu dy glodydd, ac yn diolch i ti am holl dragwyddoldeb. O Dduw, i ni yn gofyn i ti rhoi blas i ni o'r nefoedd hyd yn oed y noswaith hon, y blas i ni o'r diolch a fydd pan byddwn ni'n cael dy weld wyneb yn wyneb. Helpa ni i ganu dy glodydd ac i ddiolch i ti am yr holl bendithion yr wyt ti wedi bentyru arnom ni. I ni gofyn y bydd ein mawl yn fawl sydd yn dy blesio di. Na fydd hyn yn cael ei lygru gyda'n balchder ni yn trial dwy'n clod i ni yn hunan. Yn gweddio Dduw, bydd ein mawl yn fawl o'r galon ac yn fawl gostyngedig, ond yn fawl sydd yn dy ogoneddu ac yn dy anrhydeddu di. Felly o Dduw, teir di'n plith, i ni'n gofyn i ti dywallt ysbryd ar dy was, i dywallt ysbryd ar bob yr un ohonom, i beri y byddwn ni yn gallu daddoli di drwy gydol yr oedfa hon, ac wrth i'r arglwydd Iesu Grist cael ei ddyrchafu. Cadw ar ein drwg i ffwrdd, bendithia'r holl oedfa, a gweddill y noswaith a'r dyddiau sydd yn dod, y byddwn ni yn cael gweld cyfnod newydd yn hanes yr eglwys yma yng Nghymru, cyfnod lle byddi di yn ymweld a'r blant unwaith eto. Teir felly'n plith, bendithion hamser yma nawr, i ni'n gofyn hyn o tre enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch i ni nawr gan i emyn rhif 521, 521 o ysbryd pur nefolaidd cyn elwi lawr i'r bedd trwy ryw athrawiaeth hyfryd gad i mi brofi o'th hedd. 521 gan i sefyll i'w chanu. Wel, yn gyntaf, ga i diolch am y gwahoddiad unwaith eto i ddod i Tabernacl i agor y gair ac i bregethu yn y cwrdd Diolchgarwch. Wi am droi at Matthew 13. Matthew 13 a damig yr heiwr. Mae yna 7 o ddamhegion ymhenod 13 o Matthew, ond dyma un ddamig adnabyddus. Ni gyd yn gwybod damig yr heiwr, a wi jyst am ystyried rhai pethau ni'n gweld, rhai wirioneddau ni'n gweld yn y damig. Beth yw damig? Wel, ni gyd siŵr o fod wedi clywed y disgrifiad o ddamig, stori deiarol ac ystyr nefol. Stori deiarol, hynny yw, stori wedi reiddio mewn reality. Stori bob dydd. Edrychwch ar Matthew 13, a chi'n gweld yn y drydydd adnod, mae Iesu yn dechrau trwy ddweud, wele yr heiwr aeth allan i hau. Wele, edrychwch. Ac fe allwch chi dychmygu bod y dyrfa oedd yn gwrando ar yr arglwydd Iesu, siŵr o fod falle o'n nhw'n gweld ar y pryd ffarmwr, heiwr yn y maes
yn hau I had. A Iesu yn dweud, wele, aeth heiwr allan I hau. Ac felly mae'n stori wedi reiddio mewn reality, stori bydde pobl yn deall. Rhywbeth oedd pobl wedi gweld, rai ohonynt wedi gwneud. Ond gyda'r arglwydd Iesu pan mae'n siarad mewn damhegion, mae yna ystyr nefol, mae yna wirioneddau i'n heneidiau ni, mae yna wirioneddau nefol. A dyna'n gwaith ni heno felly yw ceisio dod o hyd i'r wirioneddau ysbrydol sydd yn y dameg. Ac wi am ystyried tri pheth. Tri pheth yn y ddameg. Wi am ystyried yr heiwr, wedyn y had, ac yn drydydd yn olaf y tiroedd sydd yma yn y ddameg. Felly yn gyntaf, gadewch ni feddwl am yr heiwr, drydydd adnod, ac efe a lefarodd wrthynt lawer o bethau trwy ddamhegion gan ddywedid wele yr heiwr a aeth allan I hau. Wel, pwy sy'n mewn golwg fan hyn, yr heiwr aeth allan I hau? Wel, yn sicr, yr arglwydd Iesu. Fe ddath i'r byd, ac mae'r gair yn dweud amdano, fe aeth I bregethu yr efengil, I bregethu y newyddion da. Ni'n darllen enghraifft yn efengil Luc, y bedwarydd bennod o efengil Luc, adnod 18, ysbryd yr arglwydd sydd arna fi, oherwydd iddo fe neinio I bregethu i'r clodion yr anfonodd fi, I archau'r drylliedig o galon, I bregethu gollyndod i'r ceithion, a chaffeiliau golwg i'r deillion, I ollwng y rai ysig mewn rhyddeb, I bregethu blwyddyn gymeradwy yr arglwydd. A'r arglwydd Iesu yn ei weinidogaeth yn bregethu gair y deyrnas, bregethu yr efengil. Ond hefyd wrth gwrs, pwy yw yr heiwr fan hyn? Wel, fe allwch chi cynnwys pawb sy'n gyhoeddi yr efengil yn gyhoeddus. Mae'r arglwydd Iesu ei hun wedi ordeinio bugeiliaid ac athrawon i'w eglwys. Rhai mae wedi eneinio I bregethu y newyddion da. Ac felly pwy yw'r heiwr? Wel, pob gweinidog, wir gweinidog. Pob gweinidog sy'n bregethu y gwir efengil. Ond pwy yw'r heiwr fan hyn? Wel, wy'n credu bob Cristion. Oherwydd mae bob Cristion wedi I alw, I roi dystiolaeth yn ei fywyd ac yn ei eiriau i'r arglwydd Iesu Grist. Mae'r apostol Pedr yn dweud, byddwch barod bob amser I ateb bob un a fynnwy chwi reswm am y gobaith sydd ynoch. Ac felly pwy yw'r heiwr? Wel, yr arglwydd Iesu, gweinidogion, ond pob Cristion. Pob un sy'n nabod yr arglwydd Iesu Grist. Yn cael ei alw I had yr efengil. I dystiolaethu yn bersonol i'r arglwydd Iesu Grist. Ac felly mae'r heiwr, beth mae'n neud, mae'n mynd allan I hau. Mae'n mynd allan I hau a had.
I ble? Wel, i'r maes, i'r byd. Ble mae'r cwestiwn i had yr Efengil? Wel, yn y byd, yn ei deulu, yn ei gweithle, ble bynnag ydyw. Mae I ddwy'n dystiolaeth i'r arglwydd Iesu Grist. A bydd, wrth gwrs, os ni'n darllen y ddameg, bydd na siom, syrthiodd llawer o'r had ar dir anffrwythlon, do. A bydd na llawer o siom wrth hai, ond bydd na hefyd peth had yn dwy'n ffrwyth. A dyna a ddewyd yr arglwydd fan hyn. Ie, wrth hai, wrth efengylu, wrth genhadu, wrth bregethu'r Efengil, wrth dystiolaethu dros yr arglwydd Iesu Grist, bydd na siom. Bydd rhai yn gwrtho, bydd rhai yn dweud, na diolch, dwi'n eisiau gwybod, dwi'n eisiau clywed. Ond bydd hefyd peth had yn syrthio ar dir da ac yn dwy'n ffrwyth. Nawr dyna'r heiwr, dwi ddim eisiau aros gyda'r heiwr heno, ond just dweud un peth. Ac mae yn challenge i hau a had. Ni'n gwybod bod ni'n byw mewn dyddiau anodd. Ni'n gwybod bod dirywiad ysbrydol umbyd wedi cymryd lle yn ein gwlad. Ond, wel, mae'n oedfa diolchgarwch. A mae dal eisiau roi diolch i'r arglwydd bod rhyddid gyda ni o hyd I bregethu. Mae gyda ni rhyddid, mae gyda fi hyn o rhyddid I sefyll ym mhwlpud Tabernacl I bregethu, y drysau yn agored. Dy'r awdurdodau ddim wedi stopo ni I ddod I addoli heno. Mae dal gyda ni rhyddid I bregethu ar ein strydoedd ni. Dal gyda ni rhyddid I mynd lawr I ganol Caerdydd, sefyll yn Queen Street, a chyhoeddi yr Efengil. Dal gyda ni rhyddid I ddweud dyma gair Duw, cymerwch copi. Dal gyda ni rhyddid I ddosbarthu tractiau. Dal gyda ni rhyddid I dystiolaethu. Aeth heiwr allan I hau. A tra bod hi'n ddydd, wel y challenge yw I mynd allan I hau had yr Efengil. Wel, dyna'r heiwr. Ond yn ail heno, wi am ystyried yr had. Yr had. Mae'r arglwydd Iesu yn dweud I ni beth yw y had. A dyma Iesu yn dweud yn adnod 19, pan glywo neb air y deyrnas. Felly gair Duw yw y had. Gair Duw yw y had. Dewch I ni nodi 2 neu 3 o bethau am hyn. Yr hyn i'n hau, mae'n peth dwyfol. Dwi ddim yn peth dynol. Ein gwaith yw hau had y gair, ac mae'r gair yn peth yma dwyfol mae Duw wedi rhoi I air I ni. Ni ddim yn hau, hynny yw, ni ddim yn hau ein syniadau ni ein hunain. Yn sicr, ni ddim yn hau athroniaeth dynol. Ni ddim yn hau doethineb dynol.
Ni ddim yn hau ein opinions ni. Aeth heiwr allan I hau, a'r hyn mae'n hau yw gair anffeiliedig y digelwyddog Dduw. Yr hyn ni'n hau yw anchwiliadwy o lyd Crist. Ni'n hau efengil gogoniant y bendigedig Dduw. Y gair mae Duw wedi rhoi I ni. A ni'n hau y gair heb I newid I. Heb I newid I siwto ein hoes ni. Ni'n hau yr hen hanes. Dyna'n gwaith. Aeth heiwr allan I hau ac mae'n hau had y gair, had y Beibl. Ond beth yw had yr efengil? Beth yn union ni'n cyhoeddi? Beth yw gair yr efengil? Aeth heiwr allan I hau, ond beth yw gair yr efengil? Wel, os ni'n troi at y gair, os ni'n troi at y Beibl, mae yna rhai adnodau yn y Beibl sy'n grynhoi neges yr efengil ac sy'n rhoi pethau yn syml iawn. Wy'n hoff iawn yr enghraifft, mae yna llawer o enghreifftiau, ond wy'n hoff iawn o 1 Timotheus, y benod gyntaf o 1 Timotheus, ac adnod 15. Dyma'r efengil, dyma'r gair ni'n hau. Gwir yw'r gair, mae Paul yn dweud. Wrth Timotheus, gwir yw'r gair ac yn heiddi pob derbyniad, ddyfod Crist Iesu i'r byd I gadw pechaduriaid o barau pennaf y dwy fi. Ond dyna had y gair, dyna'r efengil, dyna grynodeb yr efengil. Mae'n grynodeb bendigedig, mae'n grynodeb syml iawn. Ddyfod Crist Iesu i'r byd I gadw pechaduriaid. Dyna'r neges. Bod ni yma, ni'n byw y myd Duw yw y creawdwr. Ni'n cofio hynny yn adeg o'i fan Diolchgarwch, bod Duw wedi creu y byd, bod Duw wedi ein creu ni, a bod Duw o ddydd I ddydd yn ein cadw ni ac yn ein cynnal ni, bod Duw yn darparu pob peth angenrheidiol ar gyfer bywyd yma yn y byd. Bod Duw yn rhoi ac yn rhoi ac yn rhoi yn I drigaredd ac yn I ras. Ond bod Duw fel Duw yn Dduw hefyd sydd wedi rhoi iorchymynion I ni. A bod Duw yn ef yn mynnu bod I gweaduriaid yn ifydd I orchymynion. Ond y gwir yw hyn, bod ni wedi torri gorchymynion Duw. A dyna beth yw pechod. Pan ni'n darllen fan hyn, yn 1 Timotheus 15, ni'n darllen daeth Crist Iesu'r byd I gadw pechaduriaid. Wel, pwy yw'r pechadur? Wel, pob un sydd wedi torri gorchymynion Duw, pob un sydd wedi syrthio'n fyr o agoniant Duw, ac mae hynny yn cynnwys pob un ohonom ni. Pam oherwydd mae'r Beibl yn dweud pawb a bechasant, ac ydy'n dod ôl am agoniant Duw. Ni wedi syrthio'n fyr, dyma'r marc, a ni wedi syrthio'n fyr o agoniant y Duw. Mae Duw wedi dweud,
car yr arglwydd y Dduw. Ath holl galon. Ond y gwir yw, ni ddim wedi caru Duw a'n holl galon. Ni wedi caru popeth arall o'n Dduw. Car dy gymydog fel ti dy hun, ond ni ddim wedi wneud hynny. Ni wedi syrthio'n fer o agoniant Duw. Wedi pechu yn erbyn y Duw sydd wedi ein creu ni, y Duw sy'n cynnal ni, y Duw sy'n darparu pob peth, ac ein cyfer ni yma yn y byd, a'r Duw bydd rhaid i bob un ohonom sefyll gar ei fron rhyw ddydd. Ond y gwir yw, wedi ni mewn perygl mawr oherwydd ein pechod ni. Pobl yn dweud, beth yw'r ots? Wel, yr ots yw hyn bod na cyflog i bechod. A bod ni mewn perygl mawr. Sefyll ger bron Duw sanctaidd a chyfiawn. A Duw ei hun yn gyhoeddi ei deddfryd, ewch oddi wrthyf. Beth yw cyflog pechod, ond marwolaeth angau effer neu hun. Chi wedi sylweddoli hynny? Mi'n byw yn Nimbych y Pysgod, wel, agos i Ddimbych y Pysgod, a mae'r twristiaid i gyd yn dod adeg yr haf i Tembu. Chi'n gweld rhai onyn nhw yn dod â'u cychod, a pan mae'r haul wedyn yn dod mas, wel, off â nhw yn eu cychod bach. Ar y môr, rai ohonynt yn meddwl bod nhw'n debyg i Ben Ainsley. Fa nhw. Meddwl bod nhw'n gallu delio ar môr. Ond rai ohonynt, wel, beth sy'n digwydd, maen nhw'n drifto. Os chi'n mynd mas o tu allan i fai Dimbych y Pysgod, mae'n gallu bod yn peryglus dros ben. Mae'r môr yn edrych yn eitha neis yn y bai, ond ewch chi allan a ffeindiwch chi eich hunan mewn strach. Ac wedyn mae angen galw am help. Mae pobl yn sylweddoli bod nhw mewn perygl a dyn nhw ddim yn gallu achub eu hunain. Wel, mae'r Beibl yn gyhoeddi newyddion drwg. Mae pechyduriaid ydy bod yna canlyniad cyflog i bechod a bod ni mewn perygl mawr. A bod angen rhywun i'n hachub ni. Hynny yw, ni ddim yn gallu achub ein hunain. Ni ddim yn gallu achub ein hunain trwy ryw gweithredoedd da, neu trwy grefydda, neu unrhyw beth. Mae angen help, mae angen rhywun i ddod o'r tu allan i'n hachub ni. A dyma, wel, ni'n darllen yr adnod, dyma'r newyddion da. Daeth Crist, Iesu, ddyfod Crist, Iesu, i'r byd, i gadw pechyduriaid. Dyma'r newyddion da, bod Duw wedi anfon i fab. Duw y mab, ail berson y drindod, mae wedi dod i'r byd. Mae wedi gwisgo natur dyn. Mae wedi ymddangos yn y cnawd, a mae wedi dod mwyn ein hachub ni, mwyn bod yn waredwr i bechyduriaid. Ac fe ddath, fe ddath o'r nef i'n deiar ni i Bethlehem. Ac fe ddath mwyn ein hachub ni. Sut mae'n hachub ni?
Wel, nath e gadw y gyfraith ni wedi torri yn I fywyd, I ennill cyfiawnder I ni. Wedyn ar y groes, fi farw gan gymryd y cosb yr heiddym ni, talu perffaith iawn dros ein beiau. Marw yn ein lle ni, y tad yn gweiddi bodlon yn yr acafodiad. Bodlon iawn y gwaith yr arglwydd Iesu Grist. A dyna siwt mae'n achub. Mab Duw yn dod i'n cynrychioli ni, I sefyll drosom ni, I sefyll yn ein lle ni, I gymryd ein bai ni. Yr oen deuog yno'n marw a mynd ar eog yn cael byw. Dyna'r gair ni'n pregethu. Dyma'r had ni'n hau. Beth yw'r had? Iesu Grist, Grist a'i ddawn. Ar iawn y galfari, mae'r ffordd agored trwyddo ef I mewn i'r nef I ni. Ond gwrandewch, mae'r gair yma yn ablu'n hachub ni. Paul yn ysgrifennu Timotheus. Ac mae'n dweud wrth Timotheus, mae'n sôn wrth Timotheus am yr ysgrythurau sanctaidd, a mae'n dweud yr holl, mae'n dweud, ac I ti yn fachgyn wybod yr ysgrythur lan, yr hon sydd abl I chwneithir di yn ddoeth I a chawdwriaeth trwy'r ffydd sydd yng Nghrist Iesu. Iago wedyn yn sôn I lythyr, yn sôn am yr impiedig air a ddichon achub eich enaid. A bod y gair yma, os chi'n credu y gair, credu'r hyn mae'n dweud am yr arglwydd Iesu, wedyn yn dod ato fe. Mae'r arglwydd Iesu yn abl I achub i'r eithaf yr rai sy'n dod ato fe. Dod â chi o farwolaeth I fywyd. Dyma'r had. Mae'n had bendigedig. Yr heiwr, yr had, ond wedyn yn drydydd y tir. Os down ni nôl at y dameg yr heiwr, ni'n gweld yr arglwydd Iesu yn sôn am yr had yn disgyn ar wahanol mathau o diroedd. Iesu yn dweud bod peth a syrthiodd ar fyn y ffordd, peth arall a syrthiodd ar greidleoedd, ac wedyn peth arall a syrthiodd ymhlith y draen, a peth arall ar dir da. Wel, beth yw y tir yma? Wel, mae'n sôn am galon ddyn. Mae'n sôn am ein calonau ni. Ac mae'n sôn am sut y mae pobl yn ymateb yn wahanol i'r Efengyl. Ac felly wi eisiau gofyn, wel, pa fath o galon sydd gyda chi? Nawr mae Iesu yn sôn am 4 math o dir fan hyn. Ond os darllenwch chi y ddameg, os dowch chi at y ddameg,
Y gwir yw hyn, dim ond dau fath o dir sydd fan hyn. Tir ffrwythlon a tir anffrwythlon. Ie, mae peth had yn syrthio ar fin y ffordd, ond mae'r had a syrthiodd ar fin y ffordd wedi syrthio ar dir anffrwythlon. Un peth gyda y peth a syrthiodd ar gweiglioedd, tir anffrwythlon. Syrthiodd peth arall ymlaeth y draen, tir anffrwythlon. Dim ond y tir da oedd tir ffrwythlon. Ac wrth ystyried hynny, mae hynny'n dweud peth pwysig iawn i ni heno. Dim ond dau fath o galon sydd yma. O ie, fe allwch chi ymateb mewn wahanol ffyrdd. Os ewch chi mewn i'r ddameg, mae rhai jyst yn gwrthod yr efengyl. Eraill, ie, maen nhw'n gwrando ac mae yna rhyw fath o ddiddordeb, ond dyn nhw ddim yn fodlon cyfrif y cost. Eraill, wel, yn ymddangos bod yna rhyw diddordeb mawr ac yn allanol maen nhw'n dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Ond y gwir yw dim ond dau fath o galonau sydd. Yn y byd yma neu yma heno. Naill mae calon ffrwythlon gyda chi neu calon anffrwythlon. Naill mae yna calon naturiol gyda chi, neu galon sydd wedi adnewyddu gan yr ysbryd glân, calon newydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Neu fel mae Ezekiel yn dweud yn ei broffwydoliaeth, calon garreg neu galon o gig. Ac fe allwch chi dadlu mewn wahanol ffyrdd ynglyn â beth chi'n meddwl am yr efengyl, ond yn y bôn, dim ond dau fath o bobl sydd fan hyn heno. A dim ond dau fath o galon sydd gyda chi. Naill mae yna galon caled, calon naturiol, neu galon sydd wedi adnewyddu, wedi newid gan ysbryd glân Duw. Calon angrediniol neu galon crediniol. Ac yn y ddameg oedd y tri fath o dir anffrwythlon, wel, yn ddiffygiol. Oedd na dim ffrwyth. A beth yw y diffyg sy'n nghalon y rai sydd ddim yn credu? Beth yw'r gwaniaeth rhwng y dir da a'r dir anffrwythlon? A wi eisiau awgrymu hyn. Gwir edifarhad a gwir cred yn yr arglwydd Iesu. Gwir edifarhad a gwir cred. Y gwir yw hyn.
gyda'r tri fath o dir anffrwythlon. Y diffyg yw gwir ydy fy'r had a gwir ffydd. Beth yw gwir ydy fy'r had? Dyma beth yw gwir ydy fy'r had. Cael eich argyhoeddi o'ch pechod. Cael eich argyhoeddi o drygioni a difrifoldeb pechod. Dod i weld mai chi yw'r pechadur a mwy na hynny, fel mae Paul yn dweud yn 1 Timotheus, o barau y pennaf wy fi. Pechadur aflan yw fy enw, o barau y penna'n fyw. A gweld bod Duw yn hollol gyfiawn i ddamio eich enaid ac i ddamio chi dragwyddoldeb. A chi'n dod i argyhoeddiad bod pechod yn dra ffechydurus. Chi'n casau y pechod sydd wedi torri y perthynas gynnwch chi a Duw. A chi'n gwbl penderfynol i droi oddi wrth eich pechod. A ffoi at yr arglwydd Iesu Grist oherwydd fe yw'ch unig o beth. Ac felly chi'n troi a chi'n ffoi at yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n cofio taith y pererin? Di ras? Fel oedd e pan oedd e yn ddinas distriw? Fe dath e o dan ar gyhoeddiad i bech o beth nath e. Fe nath e ffoi. Rhedeg am ei fywyd. O'r ddinas, nath e ddim dadle a dwi'n mynd i allu byw i Grist a byw yn ddinas distriw. Na, fe drodd ac fe redodd at yr arglwydd Iesu Grist, a chwimpo wrth draed yr arglwydd Iesu, a phledio am drigarydd byd drigarog i mi bechadur. Gwir edifeirwch a gwir ffydd. Hynny yw chi'n pwyso'n drwm ar yr arglwydd Iesu Grist. Miach awdwriaeth. Am fywyd, am faddeuant, am bob peth. Yn pwysleisio hyn chi'n gweld, oherwydd fi'n ofni yn fawr iawn yn dyddiau ni, bod neges yr Efengyl, y neges mae rhai yn gyhoeddi yn ddiffygiol, clywed lot am dod at Iesu.
Dewch at Iesu a bydd popeth yn iawn. A wedi mae pobl yn gofyn pam bod llawer jyst yn troi oddi wrth y ffydd. A gwir yw hyn. Dyw gwir edifeirwch a gwir ffydd ddim wedi cymryd lle yn ei calonnau. O gwbl. Pam bod rhai yn troi? Oherwydd mae ganddynt yr hen galon naturiol. A dyw gwir edifeirwch ddim wedi cymryd lle am eisiau pwysleisio. Mae trywedigaeth yn cynnwys edifeirwch a ffydd yn ein harglwydd Iesu. Edifeirwch tuag at Dduw a ffydd yn ein harglwydd Iesu Grist. Nawr, dy beth am y tir da, wel, jyst i orffen. Dyma ffrwyth yn y tir da, sut mae'r ffrwyth yn dod? Wel, oherwydd bod gwir waith yr ysbryd glân wedi cymryd lle yng nghalon y person hwnnw. Bod gwir edifarhad, gwir ffydd, ac wedyn wrth gwrs. Mae yna ffrwyth. Ffrwyth yr ysbryd. Ffrwyth edifarhad. Mae yna arwyddion bywyd. Ac mae yna dyfalbarhad yn y ffydd. Chi wedi gwir edifarhau? Chi wedi gwir credu yn yr arglwydd Iesu? Pa fath o galon sydd gyda chi? Calon naturiol? Neu galon sydd wedi i adnewyddu? Calon newydd yn yr arglwydd Iesu. Calon sydd wedi edifarhau a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Fe gadewch i ni ganu i orffen 612. 612. Tyred Iesu i'r anialwch at bechadur gwael ei lun, ganwaith ddrysodd mewn rhyw rhwydau weithiodd ef ei hun, llosg fieri sydd o'n cwmpas dod fi sefyll ar fy nhraed, moes dy law, garwain drosodd fenau gwan i dir i wlad. 612.
O arglwydd ein Duw, diolch i ti am yr had, am y gair sydd yn abl i'n gwneud ni yn ddoeth i a chawdwriaeth trwy ffydd yng Nghrist Iesu. Diolch i ti ein tad am waredwr sy'n abl ac sy'n fodlon i achub y gweitha. Diolch ein tad am ein hachub ni. A gyfynwn ein tad nefol trwy yr ysbryd glân a wneud i eto achub llawer mwy. A chwe yw arglwydd calonau sy'n yn barod i wir edifarhau a glynu i'r arglwydd Iesu Grist. Gras ein harglwydd Iesu, a chariad Duw y Tad, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd yn oes oesoedd. Amen.